Хӗвел мӗн чухлӗ ҫӳлелле хӑпарать, уй-хирте машин-трактор сасси ытларах илтӗнме пуҫлать. Паян кун тӗлне республикӑра 114 000 гектар ҫинче ҫураки ирттернӗ. Ҫакӑ планпа палӑртнин 60 проценчӗ шутланать. Елчӗк районӗнче палӑртнине пӗтӗмпех пурнӑҫланӑ. Кунта 16 000 гектара яхӑн пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсем акса хӑварнӑ. Хыҫҫӑнах шӑмӑршӑсем хӑвалаҫҫӗ. Вӗсем плана 85% ытла тултарнӑ. Республикӑри хуҫалӑхсенче талӑкра вӑтамран 7,5 гектар ҫинче акма ӗлкӗреҫҫӗ. Ҫӗрулми лартма та вӑхӑт ҫитрӗ. Хальлӗхе ку ӗҫе 11 районта пуҫӑннӑ. 600 гектара яхӑн ӗҫе кӗртнӗ. Куславккасемпе Елчӗксен иккӗмӗш ҫӑкӑра лартнӑ лаптӑкӗсем 100 гектартан иртнӗ. Хӑмла ҫитӗнтерекенсен те канса ларма вӑхӑт ҫук. Паян симӗс ылтӑнӑн тымарӗсене касасси пырать. Кунпа хальлӗхе вӑрнарсем, вӑрмарсем, ҫӗрпӳсем, етӗрнесем тимлеҫҫӗ. Ӗҫе 80 ытла гектар ҫинче пурнӑҫланӑ та.